Kaunon ta la nira. Habang kumakain sila, guys, let's go. Tingnan natin dito. Adi it maupay nga view didi, guys. Nakadi kami kanina ni Miss Food dito. Adi it maupay. Kita ito, guys. Medyo mapaso pa yana kay tawag ini, alas 5, pero meron niyan, maupay didi pagtambay sa mga 7 or 8 PM, kasi alas 5. Diri ak na-expect talaga nga may-ada sugad dinhi nga San Miguel kay all I know, it San Miguel kasi, guys, mga kuan, bukid, tapos kalsada. Diri ak maaram nga may-ada ngay-an dinhi dagat. Oh, dagat na ito dida. So, hopefully na lang ako marikita didi. So, kikitaon ulit naton yan kung ano it itsura pag-gab-i. Kay pamati ko, abre na rin it kuan, mga suga. So, pwede ka pa mag-bonfire didto. Ideal talaga yan dinhi, guys. Kay waray iba didi nga ma-rent kundi kamo la. Oh, may toilet, tas may didi bonfire, tas may didto cottage nga karaunan. So, kamo la talaga taan. No people, no more, no less. Pero magutom na. Makaon anay kita. Kay karayo an biyahe. Come on, let's eat. Busog na kami. Adi kita. Human naman kita kumaon, kitaon naton it sulod didto, ano, sulod hotel. Resort didi. Hi, nira. Ada sulod. Ay, sulod. Ano? Ito ko tayo igbaw. Oh, guys, so, amo nga itsura, grabe, bagay pan-American. Bagay it hotel. Kung nakakahamot na kamo. Bagay it hotel, guys. Adto didto banyo, tas didi. Ah, didi banyo, didto shower. Kaliguan. Ah, okay. Okay. Tara, dali kita igbaw, guys. Tara. 3, 4, 5, 6, 7, no? 3, 4, 5, 6, 7. Aircon didi. Tas wala, kita yung kuwan, view ka di. Makita ka mo dito. Maupay kay mo talaga nira, guys. Maupay kay diri hiya room. Kuan hiya, baga hin open space na ba hiya. Tapos it aircon. Tapos may aircon. So, paggawas nimo nga di. Pak. O, di ba? Saan ka pa, Joe? Very nice. Maupay na la nga kumadi kami. Actually, we are invited it. We are invited it katrabaho ni Miss Pod, di ba? Hi, shout out kan Kate Pedrosa pati kan kuan. Iya bugto hi Kevin Pedrosa. Timing man liwat nga off ko yana. Sakto, pag-off ko pala talaga. Tas nagyakan ni Miss Pod, di ba nga gin-invite kita ni kuan, gin-invite kita ni Kate para nga diha kuno ha ini nga Sean Haven. Diri ak na-expect kasi kay, like I said kanina, an San Miguel, all I know, mga bukid ito niya. Bukid, mga hagna, mga kapatagan, tapos kalsada. Yana la ak nakasabot nga may-ada ngay-an sugad dinhi. Nga may dagat. It's nice, may aircon doon, no? Oo. Hindi pwede ka mag-laptop doon, no? And have kuan. Kevin nga 15,000 an ira. Pero whole na. The whole place. Amo ngani, private. Ikaw mulat ani talaga didi. Waray na iba nga makakatuyaw ha iyo. The whole place. Pwede, ano, kung example, mga 100 kamo or 50. Oh, liwat. 50 pax, ano? Masyado liwat damo, 50 pax. 30, sugad. Waray ito kakaturugan. Di kay magdadara na gad la hin kuan. Actually, harani pa nga kuan is mga 20. 15 to 20. Suruksok na ito 15 to 20. Pwede ka la mag 50 pax kun hangaon la kamo. Diri ra mag-overnight. Pero kun mag-overnight kamo, 20. Puruot na ito. So magdara ka la dinhi, tag-urusa kamo, magdara kamo hin 2,000. Tag-urusa. Aroy. Kay mapili pa, 15. Example na la, 15 kamo, di tag 1,000. Basta 2,000 na, amo tag gusto. Tas 1,000, another food. Oo. Para, kuan niyo, budget niyo ngani. Tas okay na ito, overnight na ito dinhi. Okay guys, so amo la ito. Niyan liwat na gab-i, gab-i maubos it battery. Mangangarigo kami ni Miss Pudi pa dito swimming pool. Yeah, thank you for inviting us, Kuya Kevin. Yeah, Kevin and Kate, thank you very much. The Joseph family. Diri na la kami mangunguli yana kay supposed to be mauli kami after hadi pangaon. Pero kay nakita namon kanina nga the road is no light coming in and coming out of the place. Tapos diri pa masyado madamo nga tawo, tikadi ha Mawud-Pawud, San Miguel. So we decided and rather stay here and rest for the night. Tapos buwas na la kita aga. Lunes. Suksok na la kami didi. Lunes pa gud buwas. Dapat ma-early kita mga alas 5. See you later. Adto kita swimming pool niyan. You poke me, you poke my butt. Poke me and I get. Don't poke. Wait, wait. Poke the pack? You want to poke the pack? The Pacman. Manny Pacman Pacquiao. Oh, you, good, Mommy. Diri gud masyado mahapot it tubig, pero pwede na. Pwede na dinhi. Pagsaka mo, amo it mahagkot. Tring, da, ding, ding, ding. Ay, napagkiniwa kay na. Tara na, tara na. Okay, basta kita Nakakarag it tubig. Kita mag-in between. Oo, nakakarag it tubig. Dapat pag lumungoy ka la ngani, hinay-hinay la. Kay kon magburubundak ka ngani, maiibanan it tubig, apo, maiibanan it tubig. Bangin mga taga diri na la ito. Para kamo guys, kanina, nakadto, nakinuman kanina ni Tomas. It works. May-ada didto bisita kanina. Kay John Noel Casindero. May-ada didto bisita, may-ada. Uy, ayaw chika ping, ayaw chika. May-ada didto bisita niya. Ayaw chika ping. Diri ra maaram, mga boksingero. Una-una nira na iya mga kuan. Mechanics, di nga ni car wash boy. May kwintas. Madakmo la kwintas, tas an bracelet, madakmo gihapon. Una-una nira na. Normal people to, kay diri normal people ito. Champ people's champ ito nga iya. Ay. Pwede na la nga iya, mga waray hira mag-intremis. Pero may-ada nagpi-picture-picture iya didto. May-ada nagtawag hira. Uy, ada ko ni kuan, hi Casimero, Boxingero, nagpi-picture ko. Di na hira nakasabot nga boksingero ngay-an. Kala ko rin na la.